Jadi di hita STM Batak Sirubat. Asa sada ma hita dison marnatampak mangadopi bona ni suhutta, i ma Raja Siahaan. Suang songon i ma nang di STM Hombar Balok nami. Dison ma hita ma, saumbulan hita, rap hita mangadopi bona ni suhutta Raja Siahaan. Mauliate ma. Sada pandohan ma hita ate. Gabe ma jala horas di hamu bona ni suhut nami, nunga rade bean amang, tauduti ma. Mauliate ma. Sangkap ni roha nami molo marsogot, molo sarimatua, nunga tung marluhut manurupi, sesuai do tangkas horong-horongna. Boha, amangboru nami? Gabe ma jala horas, mauliate ma tutu di saluhut. Jadi molo do na manurupi, i ma sangkap ni bona ni suhut. Jadi tauduti ma tutu, uduti hamu ma, pandar hamu ma ulaonta sian na mamungka sahat tu na mangujungi, amang. Uduti hamu ma partingkian. Jadi mauliate ma. Tangkas ma tapaihut-ihut, asa hupatorang hami songon dia ma sangkap ni rohanta marsogot. Na parjolo sahali, dipangido roha nami, habis marria raja hita annon, pabongoton ma Ompu Satia Doli on tu jabu na so pinauli di tangan. Ala mamangke di partingkian, laos marudut ma annon, borngin on ma acara keluarga. Na mangihut muse, pabotohonon nami ma ala kebetulan marsogot ari Minggu. Patupaon do dison nian parmingguon pukul 9 manogot. Molo dos roha amang dohot dainang pangula ni huria, laos i ma tangiang pangulai ni ulaon sarimatua. Alai molo adat parmompoon i, pukul 10 ma manogot ulahononta. Lumobi ma di hamu hulahula nami Raja Simbolon. Hamu do tulang na hupatujolo hami. Adat na masa di hami, lumobi non gellengmuna on. Hamu do mambaen saput, laos hamu do tuju. Angka poda na uli dohot tangiang ma sian horong ni tulang saluhutna hulahula. Dung singkop adat parmompoon, pukul 10 manogot, disi ma hita na mardongan tubu, na mardongan sahuta. Rap dohot hulahula. Molo acara parmompoon i, marsogot ma pinatora. Jadi awal. Mangurung ma hita saokke. Hira-hira 15 menit. Dung mangurung hita, nian ala adat sarimatua do, na patut do maralama. Ompu Satia Doli on. Alai mamereng ma hita di kondisi ni inganan. Molo tung pe hot imana di tonga ni bagas, tarajumi naung maralama natua-tua i. Raja nami, raja bolon. Dung singkop dipangurung hita, hira-hira 15 menit, mangarade ma hami mangurupi ulaon. Na parjolo, parjolo ma hami marhata huhuasi, laos ihut ma manjaha jujur ngolu manang riwayat hidup singkat ni Ompu Satia Doli. Dung singkop i mangarade ma hami. Jumalo haroro ni hulahula nami parjolo ma annon Raja i Simbolon. Mangihut ma tu tulang Raja i Sianipar, bona tulang Tampubolon, Sapara Tua, Bona ni Ari, Batubara, Tulang Rorobot, Nainggolan. Hulahula na martinodohon Raja i Manurung dohot Raja Hutapea, sahat tu hulahula na poso Raja i Parhutapea. Singkop hujalo hami haroromuna raja nami, na pasahat tu raja hamu, ba las ma roha nami. Molo pukul 1 i marsogot, marsipanganon ma hita. Pukul 13 manang pukul 1 arian marsipanganon ma hita. Pos do roha nami di hamu raja dongan sahuta nami, STM, satahi marsiurupan rap dohot parpalok. Rade do hamu na roha nami mangurupi parguruan nami dohot bere nami. Laho distribusi makanan. Dirajumi hami. Molo muda non ia dongan sahuta STM satahi marsiurupan, alai molo tung pe na hupasahat hami parula-ula, parkatering nuaeng, las ma rohanta disi. Molo distribusi makanan, marsirimpa ma hita marsogot. Alani i dung simpul hita mangan annon, tangiang simpul mangan, hupasahat hami ma tu pangula ni hurianta HKBP Perumnas Mandala Jalan Elang. Dung singkop i raja nami, Parloas hamu ma jo manjalo hami di haroro ni angka na mangkaholongi hamu. Dung i, molo tung adong angka holong ni hulahula na so tarjou hami, so tarjalo hami haroromuna, udutan nami ma muse. Molo tatanan tertib acara adong besan, mangido hami, i ma tarutu marsogot. Lumobi na manjalo pangurupion hami, unang adong be nian na marjalang. Molo manjalang, manjalang ma, las ma rohanami. Jala dirajumi rohanami, sada dalan do i di hami, gabe apul-apul na gogo di haroromuna amanta raja tu inanta soripada, manjalang hami bona ni hasuhuton. Raja nami, raja bolon, marsogot pukul 15.30, manang 3.30, sahat ma acara i tu huria. Paompuhon ma annon hamuna hulahula nami, sibolon rap dohot tulang tu hami, mangampu hami bona ni hasuhuton. Dung i mardondon tua ma hita. Mangalani ma annon da tulang mangampehon sijagaron sangkul marata tu simanjujung ni parumaen nami. Hira songon i ma di paradaton nian, tarsingot di ulos raja nami. Ala nunga gabe damang on dohot dainang. Molo sian hamu raja i Simbolon dohot tulang nami raja Sianipar, diboto hamu do gellengmu tulang. Alai molo bona tulang raja i Tampubolon, bona ni ari Batubara, dohot tulang rorobot raja i Nainggolan. Sahat tu hulahula na marhahamaranggi Manurung, Hutapea, dohot hulahula naposo Raja Pardosi, tolu ma pasahat hamu raja nami, elek nami. Asa anggiat siulan on ndang dipatubu Debata angka ngolungolu. Na mangihut raja nami tu paradaton. Ala acara mardalan do acaranta sarimatua marsogot, lumobi hamuna hulahula nami saluhutna dohot tulang nami. Di haroromuna i ma raja nami, adopan nami hamu, pasahaton nami ma gok adat sarimatua. Lumobi di hamuna hulahula nami raja Simbolon. Huelek hami ma raja nami hamu, bane ma rohamu, demak ma roha ni raja i. Molo pe tutu goarna marsogot raja nami i, dame ma roham tulang. Laos patuat ma tu abara ni borumuna, dainang Ompu Satia Purba. Gabe ampe tua ma goarna. Hira songon i ma elek nami raja nami. Lumobi tu hamuna haroro horong ni hulahula dohot tulang nami. Tarsingot di angka adat sarimatua, parjambaran dohot mual tio, laos di haroromuna i ma pasahaton nami, huhut mambahen hamuna saluhutna horong ni hulahula dohot tulang nami. Tarsingot di parjambaran, unang na hulak be annon. Tu hamuna hulahula nami raja Simbolon. Ia boan ni damang on, alai dope tu ahana, tu pana, na marmiak-miak ma patupaon nami. Jala hasahatan ni parjambaran di hamuna hulahula nami raja Simbolon. Pasahaton nami ma tu hamuna panumpak goarna raja nami. Tu tulang nami raja Sianipar, pasahaton nami ma ulu pangiamun. Bona tulang raja Tampubolon, ulu pangampiran. Tu tulang rorobot nami pasahaton nami ma sasomba, bona ni ari Batubara, somba na gok i ma pasahaton nami. Hulahula na marhahamaranggi raja i Manurung dohot Hutapea, rap dohot raja i Pardosi, hulahula naposo, somba i ma pasahaton nami raja nami. Tu hamuna dongan sahuta nami, songon i ma rap dohot jambar suhut. Di hita jambar suhut panamboli ma. Di hamuna raja ni boru, osak ma pasahaton nami. Pariban nami na mangalap boru na dia boru Simbolon, soit ma pasahaton nami, rap dohot tu pariban na mangalap boru Sianipar. Angkup ni i, tu STM Parbalok, jambar na gok ma pasahaton nami. Tu pariban nami, huhatahon hami soit ma nangkiningan. Di hamuna boru nami, huhatahon hami, osak ma pasahaton nami, boru suhut rap dohot boru somba Debata. Sude pangula ni huria, jambar na gok ma pasahaton nami, nang maradu angka punguan-punguan na asing pe, songon i nang ale-ale marhitehon angka parpasa dohot guru-guru nang partungkoan. Hira songon i ma na boi pasahaton nami, pasahat hami ma dongan sahuta nami. Gabe ma jala horas di hamu bona suhut nami. Nunga ris songon na manabur, jojor songon na marsuan, dipandar bona suhut nami. Taringot pardalan ni adat na naeng sulahon marsogot. Tangkas do hutangi hami bona suhut nami, Marsogot ulaonta ma ulaon on jam 9 acara parmingguon. Masuk ma tu jam 10, i ma acara paradaton. Jadi tangkas do hubege hami nangkiningan, hulahula ma mambaen, i ma ulos saput dohot ulos tujuh. I do tutu adat sian Toba. Hutolopi hami ma i amang. Alai saotik amang, ala ditaramoti amang nangkiningan, i ma Sijagarong, Sanggul Marata. Songon na so tangkas dope dihatahon suhut nami. Dikit do mangkatahon i amang di manogotna i. Holan na marmundut tu i do hita. Jadi annon pe amang sali mangalusi do maksudna. Jadi anggo taringot di na marsipanganon, sada na dihatahon amang. Jadi hami pe sian dongan sahuta, rade ma hami mangurupi, melayani angka tamunta ma. Taringot di parjambaron, na dihatahon amang songon dia pardalanan di parjambaron, i do tutu. Hami pasahatonmu ma suhut dohot jambar sian suhut. Songon i ma tu parbalok, i ma jambar na gok. Nunga singkop be dia ma. Manang songon dia be annon naung na hurang lobi. Tapangido ma angka panirion sian raja ni hulahulanta dohot angka tulangta saluhutna na mangkaholongi hita. Gabe jala horas. Jadi kita sahat tu horong ni hulahula tulang, tarsongon i ma Sijagarong i, nga hulape nangkiningan amang, aturan ni tuat ni aturan amang, disi ma Sijagarong. Alai ala hot do di dalan ni bagas, tarajumi na hot ma i marsijagarong. Alai anggo do tua i, hot patupaon ma i. Kira songon i do anggo hajadaon ni pemikiran nami. Ndang adong pola acara ni ma. Ndang pola acara ni marsijagarong. Gabe jala horas. Gabe. Nuaeng hupasahat hami ma tu hulahula nami parjolo, Raja Simbolon. Tutur ni hami tulang.